Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa bo. Awe e título di nos reflekshon di dia ta titulá Di dos oportunidat. I e palabra di Dios ku nos ta bai para ketu na dje awe ta wòrdu hañá den e buki di Isaías, kapítulo 43, versíkulo 25. Ami, sí, ami, ta esun ku ta kita bo transgreshonnan pa mi mes kousa, i lo mi no kòrda bo pikánan. Si bo ta deseá di kuminsá un kapítulo nobo awe, esei ta fásil. Bo tin ku simplemente entregá bo kurason na Kristu Hesus. No ta importá ki piká bo tin wardá den kashi. Kada dia nobo ku Dios duna bo, hasi bon uso di dje. Bira lomba pa pasado i kuminsá di nobo ku Hesus. Dios lo pordoná bo i nunka mas lo e kòrda riba bo pikánan. Kòrda ku e Palabra di Dios a bisa bo awe ku ami, sí, ami ta esun ku ta kita bo transgreshonnan pa mi mes kousa, i lo mi no kòrda bo pikánan. Laga nos resa. Dios di amor, nos ta gradisí bo pa a duna nos awe un di dos oportunidat pa nos por kuminsá di nobo huntu ku bo. Danki ku abo ta esun ku ta dera nos pasado i hasi nos Hende nobo, kriaturanan nobo den Kristu Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Si Dios ta amor, pakiko e ta permití maldat? Si Dios ta amor, dikon mi ta eksperensiá doló? Dikon tin gueranan kruel i devastador ta wòrdu hasí den nòmber di Dios òf den nòmber di religion? Ki dia i kon Dios lo kaba ku maldat? Ki dia i kon inhustisia i doló lo kaba? Kon serka esei ta di sosodé? Destino Final lo yuda bo komprondé e destino di nos mundu. Lo bo mira kon Dios a move durante di historia i lo bo haña un mihó komprondementu, un komprondementu muchu mas amplio di Dios su amor pa humanidat. Destino Final, skirbí pa Germain Felicia, e buki ku lo pone asta e ateo kere den Dios.